tayo dito uh, naintindihan natin yan uh, kami on our part sa budgeting, kayo on the part of uh, uh, implementation ng project yun lang yung gusto ko lang tanungin kayo kung paano maiwasan yung mga yung mga comment ng mga tao yung ordinary yung tao na magbabagulbol sa Bisaya yung bagulbol yung nag, uh, nagbumormor ba Sabihin nila ba, ano ba itong DPWH? Uh, uh, yung kalsadang ito, matibay pa, maganda pa, binubungkal na. Tapos yung sirang-sirang -sira na kalsada doon, hindi ginagawa, hindi inaayos. Yung mga ganong question. Uh, we've been questioning that. Kahit ako, nagtatanong ko bakit. Inuna itong sinira na okay pa man ito. Sinira na para ayusin. Tapos yung sa part ng kalsada, sirang-sira talaga. Dapat yun ang ayusin natin. So, yun lang. Uh, alam mo kung maliliit na bagay lang yan, pero irritating on the part of the public ang makita na may, may, -may pa na, pata sayang ang pera ng gobyerno dito. Uh, hindi pa sira. Binubungka na, ayusin na. Tapos, yung sira, hindi ay na ayos. Ganun lang. Uh, paano natin maiwasan yan? Alam ko, doon na sa district level na yan, siguro yung programming, kung anong unahin, anong uh, mahuli. Pero yun lang, sana maiwasan natin yung gano'n. Yun lang nga, sir. Uh, kung anong masasagot mo dyan? Thank you. Well, uh, thank you. Thank you, Ron. It's a very technical issue, actually. Yung um, yung issue, yung ganyan, yung... Uh, uh, it is actually... Uh, preventive maintenance and reconstruction, yung pinag-uusapan po natin dito. Kasi um, there is a point uh, when the road uh, starts to deteriorate and it would be more uh, economical actually to uh, undertake yung preventive maintenance. Kaya yung medyo uh, maganda-ganda pa ang tingin ninyo but actually the, the pavement starts to deteriorate so it it will be more uh, economical actually to repave it at that point in time so that we can save actually yung base and subbase hindi na ho na natin gagalawin yung base and subbase It's just the pavement that we're going to replace yung sa mga kuan naman yung talagang deteriorated and uh, bumagsak na po yung base and subbase that's going to be reconstructed po so it's going to take uh, yung mas malaking uh, rehabilitation reconstruction ang gagawin doon. So uh, yun po lang yung may explain namin It's in in layman's term. Yun po yung ginagawa namin. We have to prevent uh, the further deterioration of uh, the uh, subbase and base before before uh, anything else. So we are just going to replace yung yung running yung running course lang naman ho. Now, yung talagang bumagsak na po, yung nakikitang talagang worst na worst that has to be reconstructed. Thank you for that explanation, sir. Uh, matutulungan ko kayo mag-explain. Ako na rin mismo mag-explain do sa mga tao pag uh, mayroong uh, nagbagulbol doon. Uh, I will uh, I will explain to them na ganito yung explanation 'yan. Uh, ganito. Thank you, sir. Thank you for that uh, explanation. Salamat And pa, uh, Mr. German, I will donate my remaining time to the minority leader. 'Yun lang. Thank you. Thank you, Thank you very you, much. Uh, Uh, vice Chairperson Bato de la Rosa Senator Bato de la Rosa Maganda yung ni po ni uh, Senator Bato. Naririnig green po natin yan, Sec. Manny. So maganda na na clarify nyo. Pero I think we've reached the point also dahil sa success ng Department and the Build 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 program. Parang 99% if I'm not mistaken. Sinasagot sa atin I was I used to defend the budget when even when Sec, sec when Sen Mark was still uh, Sec Mark. Eh kasi halos lahat ng national road natin paved na eh, di ba? So you're just maintaining that. So sana ma-expand menu ng mga bawat distrito. Connected to dun sa point ni Sen Vice Chair Bato dahil si Uh, wala nang wala nang kalsada wala na even they have no buildable land sometimes for classrooms so wala na talaga matayo ng public works maybe we can expand uh, the the concept of public works for public parks for sports facilities kasi yan naman ang kulang na sa probinsya nagagawa yung mga sports facilities pero many urban uh, uh, areas I think uh, maybe could use ano ba, diba? maybe on top of the building maybe there are ways that we can be creative about it para yun nga hindi na hindi yung yung public eh, they see new projects being done by uh, DPWH eh, at saka ano yun, may benefit din yun, di ba? The very, uh, very underrated yung benefits ng sports sa mga bata, etc. And pub public, uh, I think you've acknowledged uh, in other fora uh, sec yung uh, benefits to well-being to the public nung public spaces like parks, esplanades, di ba? Things like that. Oh. Yun lang. Uh, just something to for the department going forward. Uh, thank you. Uh, we'll now acknowledge the minority leader, uh, Senator Koko Pimentel. Go ahead, sir. Well, uh, thank you, Mr. Chairman. Uh, magandang umaga po to the DPWH family. Actually, yung issue na rinay si Sen. Bato, uh, I think lost student pa lang ako, sumulat na ako sa letter to the editor dyan sa inquiry. I think it was the time of Vihilar. Nakita, nakita ko kasi sa Marikina, ang ganda pa yung daan, na, sinsira na. So, and I was also, and uh, the answer was also a very technical uh, answer. So, nah, mahirap paniwalaan eh. I mean, uh, it goes against uh, the inputs of our senses, di ba? Kita na mata mo, is ba? Sasabihin sa'yo, sa ilalim bulok na yan. And yet, may, may nakita ka, man na natunay na bulok na, hindi naman inaaksyonan. So... Uh, siguro this shows the different levels of vigilance among your people, uh, Secretary. Uh, why? And, can you explain? Wala ba kayong circular jan to tell everybody na this is the flowchart? Ganito lang, gawin nyo na, check nyo na. Para hindi na para the practice or the reality does not go against your the theory that you are giving us? Uh, yes, uh, Your Honor. I think uh, the department over the years, actually uh, during the time of uh, well Senator Mark now. There is a computer system that has actually uh, uh, monitored and uh, monitored the, the conditions of the roads and bridges all over the country. And uh, this is the basis for uh, the uh, program that we are implementing right now. Um, we now have a good uh, inventory of uh, the conditions of the roads. And the bridges as well, uh, Your Honor. So, uh, uh, we have a pavement management system na which tells us actually what is now the condition of the road, yung uh, sa bridges, ganun din po. And uh, what kind of intervention we have to undertake, uh, Your Honor. It's a little more uh, systematic now at this time. Pero ocular pa rin po yan? These are not oh, these are not computerized ano, systems that may gauges your own devices ocular you visit the it's, it's your similar. your engineers you go your best engineers visit the uh, public works uh, projects take a look at them and then file a report ganon po ba ganon? Uh, more well because of the the extent of the network uh, and the um, bridges uh, we are implementing both visual and uh, some and some uh, equipment that we have used actually yes. yung, uh, to validate actually uh, your honor. We have the uh, dynamic uh, uh, testing machines, yung Benkelman uh, machines that determines actually kung ano yung, uh, anu yung um, structural strength of the base mm -hmm. and sub-base. We uh, have actually yung roughness, roughness index measurement, kung ano quality of ridership and things like this uh, that is being input into uh, the the system and uh, this is being centrally uh, fed into our uh, uh, programs your honor parang meron din system na parang x-ray na ganun edit can it can see the The condition uh, below the the pavement, man tawag mo doon sa stop surface? Is yes, sir. Uh, yes, yeah. sir. Yes, the, the condition below the pavement, masisilip ng yung equipment? And, hindi naman ho. Hindi na uh, we're not, uh, we don't have the X-ray. Uh, no. Uh, Your Honor, actually, yung, this is what we're saying, yung uh, to determine the structural value of the uh, of the underlying uh, layers. Mm -hmm we use the uh, what you call the dynamic uh, uh Benkelman beam test. Ito yung madi-determine mo po kung ano yung structural value. Residual value of residual and structural value of the underlying uh, structures. Yes, Sige. Uh, siguro, basta, ang point yan, given the, ano ba, ano ba ang tawag mo doon? Yung load, load, given the load of the... Or given the usage of the public works infrastructure, there is a way to measure? Ang tanong ko siguro, kasi itong reklamo na ito, syempre ang nagre-reklamo ay meron pang fresh sa memory niya na kagagawa lang yan eh. Kagagawa lang yan eh, gagawin ulit. So ang question ko rito, when there is a public works uh, like roads, uh, what are the warranty periods? And also for... For bridges, uh, I raised this last year. The collapsing bridges, ano, so what are the rules on uh, newly constructed roads, for example? How, how long should we enjoy these roads before they are to be repaired or rehabilitated uh, already, Mr. Secretary? Again, uh, roads uh, roads are designed. In terms of the cumulative axle, the pavement, the, the pavement, uh, well, the structure of the roads is designed uh, on how many cumulative axle loads that will pass through it within a certain period of time. The parameter oh, that I can remember, that I can remember, that we have been using is actually when you design a road, it should be. Uh, for asphalt pavement asphalt pavement mm. it should be designed for 15 years at least for 15 years in economic life but depending on the uh, number of axle loads that will pass through it for concrete roads uh, your honor it will be about 25 uh, years uh, again it is also uh, designed uh, in the cumulative axle loads that will pass through it For bridges I think uh, it's uh, it should be uh, again about uh, 25 to 30 years but hindi ho 'yung axle load ang pinagbabasehan oh to it's actually the gross vehicular weight that passes through it over the years now uh, to 30 sa bridges yes, 25 uh, to 30 yeah 30 years sir. yes yes years sir. years Your honor um having said that during the life uh, design life of uh, these uh, roads you do have to do routine maintenance almost every day and then you also have to undertake preventive maintenance so that you can extend the life of the project to 15 years every for for uh, asphalt roads your honor the uh, design uh, prevent uh, intervention would be... Anywhere between uh, five years, five years, you uh, have to undertake some preventive maintenance. Of course, the uh, daily routine maintenance has to be undertaken, and for concrete roads, is anywhere between seven to eight years, Your Honor, the preventive maintenance uh, program. Yeah, in order that you could reach actually the design uh, period. Now. The challenge your honor is actually as I said you know this is cumulative axle load limits that we are talking about. Ang problema lang natin dito for now in the Philippines we we uh, we have allowed actually an axle load limit of 13 tons per axle. 13.5 tons per axle. This is one of the highest in the world. 13.5 per axle. Yes. And this is one of the highest in the world. Now the challenge your honor is actually how to uh, How to uh, control? And who determined the axle load? What agency allowed the 13.5? Well, tons per axle. Um, DP then the it, the uh, the effort, Your Honor, to control is actually is a tri-agency mm -hmm. effort. Actually, DPWH is the one measuring. Uh, the apprehension, I mean the control of the traffic is with the police. And the imposing of penalties is actually with the LTO. No, but, uh, siyempre, the police will just follow the, and the LTO will follow the axle load limit, yes. 13.5. But, sabi mo, who allowed, who allowed the 13.5, which is the highest, one of the highest in the world? It is by law, Your Honor. What law, sir? Um, Para makita namin, because seven. we... Uh, <laughs> baka kasalanan din pala ng Congress na pinapayagan natin sirain Republic agad ng mga ano natin eh, mga daan natin eh. Ano no, what law, sir? Republic Act uh, 8974 po. 89 Yung anti-overloading law. And I think di ba rin revisit subject, subject for, uh... uh, we will take a look at the law. If the law really uh, is that technical, or maybe it's the IRR which is the culprit, and the IRR is not Uh, not uh, made by Congress. Your Honor know, Republic Act 8794 was. Uh, I think it's almost about 30 years uh, old. Mm -hmm. 30 years old, and I think, uh, I think uh, House of Representatives has been uh, thinking of looking uh, at it again because even the uh, even the penalties in uh, even the penalties that were incorporated in the original uh, law are uh, actually. hindi na ho realistic uh, with the prices commensurate uh, at this time, Your Honor. We are looking at the law and uh, finding out if the axle load is actually provided in the law. Is it? dapat mas alam niyo sa amin is it in the law? The law mentions 13.5 tons? It's in the IRR actually, Your Honor. It's, a, it's in the IRR. Ah, uh, and who, who under the law who is in charge of the IRR? Tasa The highest in the world This was actually, uh, if I recall ho, yung IRR was formulated uh, in in interagency. Tignay uh, I will try to revisit, Your Honor. I think it's in the law yung ano yung uh, imposition of the Axel... okay, section 12. rules and regulations. a committee composed of the secretary of the department of public works and highways as chairperson. yes, you are. you're the chairman. and the secretaries of the department of transportation, and communications, the department of energy, department oh, of justice, and the presidents of the leagues of provinces, cities, and municipalities as members shall prepare the necessary rules and regulations for the proper implementation of this act within 60 days of its approval. okay? therefore, That, that, the IRR can be amended. A law can be amended. IRR pa. Hindi naman, hindi naman, hindi naman yan nakataga sa sa bato, sa daan. Daan na bato. Ne, do you get uh, my point? Yes. Do you get my point, Secretary? Yes, yes, sure. You yourself criticize the axle load as one of the highest in the world. Criticism yun o praise? When you said it is one of the highest in the world, were you praising it or criticizing it? Uh, well, uh, I think uh, when it was incorporated in the law, Your Honor, I think uh, this was uh, the. Uh, uh, this is what uh, has been legislated at the time uh, because of uh, the effort to. Uh, because of the effort, actually, to address the uh, overloading and... We brought it down? As I... Well, well, I was just given uh, an information, Your Honor, that in Section 6, in Republic Act Section 6, in Republic Act uh, 8794, it says here that the penalty for overloading, the amount equivalent to 25% of the motor vehicles shall be imposed on trucks and trailers for overloading beyond the prescribed gross vehicle weight provided that no axle shall exceed 13500 kilograms